On entend à côté, ça joue à la pelote basque. T'entends? Évidemment, c'est quand je le dis qu'il s'arrête. Aujourd'hui, c'est un épisode père-fils. Alerte orange, vent violent. Ça va, Paul? On est un peu décoiffé, non? Je suis. Tu branches un ordinateur avec ça, tu branches un ordinateur dedans, et tu as une vidéoprojection, mais hyper puissante, avec une focale. Il est cuit, le Et ça, c'est le décor de toute la journée que nous allons passer avec Paul. Parce qu'aujourd'hui, il a un tournoi départemental d'échecs qui est à Bayonne. J'ai pris plein de boulot, j'en ai profité pour avancer au maximum. Paul n'a pas d'adversaire. Bon, Paul y est toujours, ça veut dire qu'il prend le temps. Et le suspense arrive à sa fin. Je pourrais faire ça, mais regardez, je profite de la présence de ma colonne en face de moi, et je fais échec éliminant le pion. J'étais obligé de reprendre. Mais le temps est superbe, il fait chaud, pas une once de vent à l'horizon, en tout cas pour l'instant. Il paraît qu'il y a eu quelques rafales qui ont soufflé en fin de matinée. On va s'éclipser et laisser un peu Paul à son tournoi. On va essayer de faire quelques images et puis surtout de prendre un café. Je n'avais pas de monnaie sur moi. Stationnement réussi, on n'a pas trop tourné, on s'en tire bien. Et en plus, regardez, on s'est garé à côté de la cathédrale. Ah, je sais pas si c'est la cathédrale. C'est la cathédrale. Le soleil attire les gens sur la terrasse. Ambiance estivale. Bon, évidemment, c'est un peu désert dans les rues qui sont sombres. Même s'il y a 2-3 choses ouvertes quand même, ce qui est surprenant pour un dimanche. Super promontoire pour la caméra. Bon, j'ai pas très pu abandonner Paul parce que je sais qu'il est bien entouré, qu'il est avec plein de joueurs avec qui il s'entraîne toute la journée. Donc à mon avis, il est ravi d'être enfermé dans un gymnase. Par contre, moi, je tournais un peu en rond, même si j'avais pas mal de travail à faire et donc j'ai pu terminer ce matin. Et donc là, je suis content de pouvoir sortir un peu, de profiter. Et il y a de l'ambiance, donc ça c'est chouette. On va essayer de trouver quand même un café. Je confirme que la rue est en pente. Je crois que je n'aurais pas de vélo plus pittoresque. Ah, j'adore Bayonne. Avec toutes ces maisons typiquement basques. Vraiment chouette, coloré. Puis c'est des paysans alors que c'est pas si loin que ça de là où j'habite. Les perspectives de retourner m'enfermer ne m'enchantent pas, mais il faut bien les soutenir, Paul. Je crois qu'il a déjà refait une ronde. Je sais pas s'il a attaqué la suivante. Si je pars maintenant, j'arriverai avant la ronde numéro 4. Ce qui veut dire qu'il en a 6, il y en a encore 2 après. Et regarde sur quoi j'ai mis l'appareil. Je l'avais mis là-dessus. Le gros appareil crispe un peu les gens. J'entendais des petites remarques ici ou là. Mais on s'en moque, ça ne nous empêchera pas de
de créer un vlog pour la journée. Par contre, c'était pas le meilleur café de ma vie. Je l'ai pris dans une pizzeria. Les Italiens sont pas les rois du café. C'était tenu par des hipsters français. C'est peut-être pour ça. Allez, on va voir Paul. Ça souffle enfin. Est-ce que ça va s'intensifier? Suspense. Même les barrières sont en couleur du Pays Basque. C'est super long, beaucoup de mal à les garder concentrés ou mobilisés. Il a du courage, Paul. Je sais pas si à son âge, j'arrivais à rester concentré aussi longtemps. J'aime bien l'adversaire de Paul qui lui demande avant de commencer, qui lui demande candidement, en toute innocence, si par hasard Paul connaît le mat du berger. Tu vois, il va au renseignement, quoi, si jamais il peut tenter le coup. Si jamais tu n'es pas familier des échecs, le mat du berger, en fait, c'est une manière, en quelques coups très rapides, de faire échec et mat. Bon, si j'ai bien compris, il ne reste plus à Paul qu'une victoire à avoir, à arracher. Là, il a eu 3 victoires, il lui en faut 4 pour espérer être qualifié notamment au championnat régional. Bon, mission qualification accomplie, 2 coups illégaux de la part de l'adversaire, Paul. Donc la partie a été remportée par Paul, comme ça. T'as trouvé des chips? C'est bien s'il y a des chips. Vous rapprochez. Médaille de bronze en U10. Paul de l'échiquier en 4 points. Allez, on y va. Bah Paul, je suis fier de toi, je te dis bravo mon chéri. On n'a jamais trouvé la boîte à lettres à Pau et je tombe dessus à Bayonne.